Un perro ¡Hola, sufrir. muchachos! Y luego... Estoy cansada, Marcus. Tus ronquidos no me dejaron dormir anoche. ¡Ven aquí! ¡Vuelve aquí! ¡Es mi bebida! ¡Quédate, amigo! ¡Déjame solo! ¡Bebe tu maíz! ¡Vas a pagar esta vez! ¡Te enseñaré a respetar, cerdo despreciable! ¡No, Lenny! Robbie, espera, Robbie, espera. ¡Cálmate ya! ¡Tranquilo! De acuerdo, cálmate. Amigo, ¿cuál es el problema? ¡Ah!